Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ETS2'de daha doğrusu ETS2'ye mod nasıl kurulur, daha doğrusu havalı korna modu nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle indirdiğiniz RAR dosyasını alın. Ben şuradan indirilenler kısmından alayım hemen. RAR kısmı, RAR'ı aldıktan sonra içine açın arkadaşlar. Şöyle üçlü şey gelecek. 3 tane neydi bunun adı, dosya falan gelecek. Ondan sonra arkadaşlar bunu bilgisayarımdan belgeler, Euro Truck Simulator mod kısmında üçünü birden şu şekilde atın arkadaşlar. Ben atmıştım şurada. Nerede? Şurada gördüğünüz gibi Erzincan set korna diyor arkadaşlar. 3 tane burada. Attıktan sonra arkadaşlar pencereleri hemen kapatın ve oyuna girin. Evet arkadaşlar, oyuna girdikten sonra buradan hemen yanlış yere girdim. Profilime basın arkadaşlar. Evet. Buradan arkadaşlar işte buradan arkadaşlar mod yöneticisi var. Burada tanımın diyor yeni modlar bulundu diye. Buna basın arkadaşlar. Ondan sonra burada şöyle daha demin 3 tane atmıştık ya. Onlar buraya gelecek hemen. Korkmayın, bu böyle Euro Truck Simulator yazıyor. Yazdığı için korkmayın. Yani bazı modlarda işte böyle gördüğünüz gibi resimler falan var ama burada böyle yazı olduğu için korkmayın. Sıkıntı falan çıkmaz. Bunu arkadaşlar üçüne böyle gelecek işte. Bu üçüne birden tik atın ve buradan değişiklikleri onayla deyin. Ondan sonra hemen oyuna girin. Hemen bir girelim. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen sür diyelim. Burada da biraz bekletecek ama o kadar bekletmeyecek. Orada bayağı biraz bekletti beni. Burada fazla bekletmez. Açılsın ve gösterelim. Arkadaşlar bu daha demin mod yöneticisini etkinleştirdiğiniz zaman ve oyuna girdiğiniz zaman, şu şekilde oyuna girdiğiniz zaman hemen servise gitmenize gerek yok. Çünkü o etkinleştirdiğiniz zaman modu tırın üstüne hemen koyuyor. Yani etkinleştiriyor, yani hemen şey yapmanıza gerek yok. Yani dediğim gibi servise gitmenize gerek yok. Hemen H'ye basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5-6 tane mod korna seçeneği var. Bunu arkadaşlar daha deminki modlarda denemeyin çünkü çalışmaz. Ben daha demin denedim, çalışmadı. Sadece tırlarda olur. Arkadaşlar bu videoda bu kadarlıktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.